Assam Darshan Scheme Pen, Larsim Baptist Church along Kardom Ahem Kikim Japan Long Ikison. Tetanus pen, diphtheria akiso kachepa jogja phan adawai kangpu. Mobile network kavya jog thedongarat kisung. Karbing long life Adap Abirta long pen nilisami juli baby nonorju itha birtang ton pen. Assam Darshan Scheme Pen Ninkan Parugechok Amondulia Tumaphan Sikalak Inkoira Po Panong Ponsi Arnam Kardo Mahem Kikim Jialong Panjan Ahawar Larsim Baptist Church Alongta Kikim Ponjia Phan NKBA Executive Chunbang Benting Teronari Dengpen Long E Sompontang Lo Long Eki Somasai Ang Dengalong Alohi Aman Pen Bokajan LA MLA Dr. Numol Mumin Nilip MAC Pobitra Rongpi Nilip VDC Chairman Timothy Teron Nilip BJP Mondal Committee Maipu Bapuram Teron Koilamati MNS Lems Chunbang Mohon Teron NKBA Dunmaipu John Terang Pendanglok Penang An Christian Adhoromalong Kacharab Dunabang Pubang Piatum Chetongdun Long Eke Somahud BJP Aracharya Songatum Lapuson K Thorom Pathethe Pin Pen Lapuson Mondir Lapen Church Ahem Kikim Kerangalong Kacharab Dun Thek Lapen Kemesen Scheme Kedeng Thega Puthak MLA Dr. Numol Mumin Pen MAC Pobitra Rongpi Atum Maphan Rarahin Pen Kechuru Pajirpon Koilamati Pen Samson Inti Karbiang Long Live Rongkhelan Additional Chief Medical and Health Officer District Family Welfare Asahem along Arta Ninkan Kepen Kretrok Arta Osomara Tumaphan Tetanus Pen Diphtheria Akisopen Kachepa Jogja Phan Sai Kedengpon Kedamtang Matijong Nipai Krepi Arni Dipu Rongkhelan along Kedo Additional Chief Medical and Health Officer Asahem along Perangkiamai Padopon Bangso Perangkiamai Kang Niahut Ninkan Kepen Kretrok Arta Osomara Tumaphan Tetanus pen, diphtheria akiso pen, kapajok ponlong jiaphan, vesin ingpuponlo. Laso along, Karbiang long along, Bokajan, Manja, Hauraghat mate habarkihat lapen chokihola, block 3 along ta, kedamtang matijong ni pai kripli arni, hithi rui thoma parman ingpuponlo. Karbiang long arlo, kado kabe pen, paro isirap hokebra 3 subcenter do. Lase along tin setame bangso avesin long ponpo. Volunteers we have 2,493 and we in the blocks they have got sectors, so from these 9 planning blocks total sectors we have 40 sectors in our districts. In our districts we have population of 10,48,715 and as because of this COVID pandemic schools are closed down, because of that we are planning to implement this TD vaccination program in the Rosanansi report Karbiang Long Live Sojeng Thenta constituency angkang arlo thedong ahawaralong non digital ahud anta arniwang mobile network kilong dundia jok kenang sot lapen tong sikor ahud radatum kisungnang aho nonakai ke somindal adangalong anta digital sidelo kithekere dimalong langdam pulote muniratum siningalong ledam thaya kayansi nang letanglo Bangso jo India Prime Minister Narendra Modi ahin pen India adet pialongta Digital India pusi hok ponno. Bangso jok rongso rongbora jodu anta smartphone si ot kraya porlo. Bonda Sojeng Thenta constituency angkang thedong ahabara longa bangke nonpu anta mobile network lidam delang. A network ke lidam lo setami jong hele kesokyon e do setami thengpi angsong karlunang pensi raratum phone chingkinang bomlang. Jong si thengpiang song arludam de lapen inglong apuchong arludam de pulote mobile network amatsi longli. Lapusona dim ke Digital India kodak ansi kilidam chotlo.
ahok jongsi Digital India paman vekti pulote Karbi Anglong arlo atok anu adimta mesen network edo kinang sot Jasemet arlo sumaratum oso chopathia porhut sekelang hem ke ponjia phan 108 kachohang jia phana kisung thepik khangjang pusi thedongara ratum pen Karbi Anglong life asa hemalo birta nang pali donga puling angkang kudu ka berong krisi du rong krisia penang bongke nilitum non develop putaan ke baido tum bang nang lang lo so cheng dan tau mosti pen nilitum angjir kache baido nilitum phanang rap lo setame nilitum akisung do thula nilitum tawar ka be pen ajok dorkar sot alam ta tong sulupen nilitum kapachilengune lai hui nang litum kudu ka be phanta nang chuning rilo la nilitum kanangji non ka dorkar soda bangke tawar helo la sinili kudu ka be akete kidinga tumhan an setame konsela long kacari kacalok atuman aphan setame nang chuning rilo la tawar isona bangke nilitum aphan hedonga puling angkang ten rong krisi arat ap ke nilitum pat tawar nang piniji pusi nilina chuning rilo Lase hok pen Digital India kapaman ponjia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen thedong arara phan isi mesen mobile tower nang pia sonte mesenji pusi thedong arat pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan kachuningri padopon News report Karbi Anglong live Self-help group atuma phan kangthur ponjia phanpura Karbi Anglong Autonomous Council EM Khonsing Rongpi lapen veterinary sai kampen chelang rapetsi lakha cap hawar ke hat constituency kaparlo self-help group plikep atuma phan John plikep hanwe keron padopon Jong uphai krepli arni porphai kep malom habar ke hat vidisi asa hemalong Karbi Anglong Autonomous Council Animal Husbandry and Veterinary asai kamatum lakha kep habar ke hat constituency kaparlo self help group plikep atuma phan ake joy pen hanwe asu keronamai padupon habar ke hat vidisi amai phu Ganesh hi kachari pon hanwe aso kirona mai along Karbi Anglong Autonomous Council of Prankelang IEM Khonsing Rongpi Karbi Anglong District Veterinary Department asai khi Dr. Dilip Mohanta atum pendanglo penang an ke thegiding bang phu bang phia tumta chetong don Pini veterinary asai campaign hanwe aso kiron port laki ningkan suri hinira inquiry sia pharman SOPD atangka pen kapanong ponatengsi lakha cap hawar ke hat MEC constituency kaparlo SHG plikep atuma phan John plikep ahanwe aso KAAC EM Khonsing Rongpi lapen Dr. Dilip Mohanta atum arideng pensi ronponlo Maya long Karbi Anglong Autonomous Council of Prankelang IEM Khonsing Rongpi lam thege jai pona tengke labangso ahanwe ke ronpon ke KAAC veterinary asai kampensi hawar ke hat constituency angkang SHG atuma phan kangthur ponji pu akemang pensi ronponlo Laso asai ke dengalong KAAC CEM tuliram ronghang kacharipon asorkar ke kiduk kilak araratum Jasemet self-help group atuma phan paching thur ponangji pu matha ponsi hanwe kepang reng awar sai ta piponlo Dak hawrahat VDC along hanwe keron ponji labangso hanwe ke veterinary department Karbi Anglong Autonomous Council hen pense nang piponlo pendak alangle officer anie mohonto ta nidilonglo mohonto si laso bosu ke banlo ilitum mane akai tuliram rong hangsar kechari pon sarkar along mang nilitum rada phan mathasi asonamung kenangya alogot la hanbe ta kenang sot posini to matha jetu nitum pubom atmonirbhorshil bharat mane self reliance so bostu pathir bonji bata ke paklong bonji phansi labangso hanbe ke ronpon akam tan nitum deng ponno ason rakthak si dak VDC pen huruya the tani to ronpon po tati jen moni tum chutiki pen lang ke ko ke cholan long jia phan lapen ke duthulang lada VDC pen asona mong ke do an sita manitum mane non asona mong ke klem pon aku pangcheng pon pangtang pon thu Lason si puru ya the sitami ronpon bomlo lapen ronpon bom jilang
Hawar ke hat arlo kedo self help group pharo ke thomdo la kedo an a self help group atuma phanta kapachetang pon lamjia phan pura chuning pen keron pangcheng ponsi peneng an a self help group atuma phan ke longhong voka klapen vo ron pon tanglo hala soaning kana hot ke long dunde mate kachetang te atuma phansi pinia bangke hanve asusi ron pon lopusi pachini pon Maya long veterinary asai kam asai ki Dr. Dilip Mohanta Hinpenta kosonsi Hanwe ke pangreng nangji arona tang lapen ali kachapalong thekja phuthak kachetong dun araratum jasemet sabhab group atuwa phat klar dak pen than pachini ponsi sayang deng pachun ponlo Karbi Alang Autonomous Council অধীনত আমি গোটেই কাৰ্বি আলঙত বৃহত্তৰ কাৰ্বি আলঙত আমি এছপিডিৰ আণ্ডাৰত আমাৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তুলিৰাম ৰংহাৰদেৱৰ নেতৃত্বত আমাৰ বিভাগীয় কাৰ্যবাহী সদস্য তৰেন্দ্ৰ ব্ৰহ্ম ডাঙৰ নেতৃত্বত লগতে আমাৰ সন্মানীয় আটাইকেইগৰাকী ইয়াম আৰু এমএচিৰ নেতৃত্বত আমি প্ৰত্যেকটো সমষ্টিতে 40টাকৈ আমি ছাগলী বিতৰণ কৰি আছো আৰু আপোনালোকে জানি খুব ভাল পাব যে অসমৰ যেটো এটা ছাগলীৰ গোট হেতু আমাৰ আসাম হিল গোট বুলি ৰিকগনাইজ হৈছে আৰু এই আসাম হিল গোটটোৱে আমি প্ৰতিটো সমষ্টিতে আমি দি আছো 40টা কৰি আৰু এইটো একচুয়ালি গাহৰি কাৰ্বি আলঙত নাম্বাৰ 1 আৰু গাহৰিটোৱে বেছিকে Hawar ke hat pen Harsing Rongpi Karbi Anglong live Tangte pini Adap Abirta ke lapan sigang toning lo domi thak me arni ki me